wabarakatuh. Aya lagi na saya ko sa kano, na aya ko bitiya sa kano, na sifat o babay a matoangad. Sifat az-zawja as-salihah. Sifat o babay a mapiya. Aya taw na salihah na mapiya, mapiya i agama niyan. Na ndo mapiya i, aya niyan maana, manga okit iyan atawa ka manga adab iyan. Aya pagampagan i sifat a babay a salihah atawa ka mapiya na hifdhuha li nafsiha wa diniha. So katiyakap iyan sa kano ginawa niyan mismo, so babay a tiyakapan i ginawa niyan. Na ndo so walay, aya maana so walay niyan opama atawa ka so pagkabenan iyan. Li nafsiha wa manziliha wa baytiha. Sa kano timpo a osi kawman iyan, anggo da a oso kawman iyan. Tig iyan a aden oto a babay na ndo bo mapiya i katiyakap iyan sa kano ginawa niyan, na osi kawman iyan. Amay ka da aden so kawman iyan, na di niyan tiyakapan i ginawa niyan, kagomanato on, atawa ka sa ko inggoan iyan. Maito so walay, aden oto a ndo niyan bo tiyakapan so walay, na ka ini kawman iyan. Amay ka da aden so kawman iyan, kagimanat ka, maana, na mantiya di opama, na aya niyan inggoan, na sa ko dabiyat iyan, atawa ka sa ko inggoan iyan. Na oto na osa kano walay o manga takapadan iyan. Ka aya niyan panggabaken a kena mapiya. Peteged bitiya sa daga, antakid, na oto aya niyan bon belibaken, atawa ka aya niyan bon pembitiya sa kena mapiya si kawman iyan, atawa ka si panogangan iyan, atawa ka so manga wata niyan opama. Aya bo pagampagan i sifat a babay a mapiya. Na tiyakapan iyan so ginawa niyan, na ndo so walay niyan, sa magizan i osi kawman iyan, anggo da a osi kawman iyan. Na ndo kalimolimo, na di niyan sombaken, di niyan salongatan so aya niyan maana isogo o kawman iyan. Taman sa aya papakasogo o kawman iyan na mapiya. Na ba sa maana, aya maana kondisyon. Oto ba i number one. Aya maana, amay ka babay, ka ndo niyan bo tiyakapan i ginawa niyan, ndo niyan bo tiyakapan i walay niyan, na osi kawman iyan, amay ka da aden si kawman iyan, gimanat mambo, papagena, na da a antakid oto a babay, kena oto mapiya a babay, di mapiya pangawman. Ikadowa sifat a babay a mapiya na tuhafiz as-salah was-sawm wa ghayriha fadlan bil wajibat aw al fara'id, thumma as-sunan wa nawafil aw at-tatawwu'. Tiyakapan iyan, palihayaan iyan so as-salah. Aya tokoy siyan, aya pagampaganay a palihayaan iyan, na lima a sambayang. Maana so hadith o Rasul sallam, sallat khamsaha. Aya maana sambayangan o babay so lima a wakto niyan. Aya maana so lima a farado siya sa kano kagabian ando kamagaan. Maana so fajr, anggo zuhur, anggo asar, so maghrib, ando isha. Oto ba i number one a ipagonay na langon farado, topang ka itondog iyan so langon o mbayangan o manga sunat, ndo i taman a magaga niyan. Asar ka madakl i makowa na simba sa Allah Ta'ala. Maito bo so powasa, tiyakapan iyan so powasa siya sa kano olan o Ramadan. So da niyan kapowasa, aya na pangolipan, aden oto na rigla sekaniyan atawa ka mipipis, atawa ka da makapowasa ka di manga sabap i maana so rigla. Na langon oto na powasaan iyan bon sa kano oriyan o kinapopos o Ramadan, kapanambiyan iyan, di kapakay di panambiyan. Na oto ba i manga ikadowa, aya niyan maana sifat a babay a mapiya na ba sambayang anggo talipowasa. Iyo dn ba so manga sunat kano oriyan o kanggabaken sa kano manga farado opama. Di kapakay, di kena mapiya gabaka o babay di sambayang. Abi di siya sa kano manga mapita, na oto, na tig o babay di ako pakay sambayang. Ka pesoso i wata niyan opama, atawa ka di ako pakay sambayang ka timiti i wata niyan, di kapakay. Nggagas sekaniyan. Nggagas sekaniyan. Di kena na isi tebego. Niyan i bo gagasan opama ka so maong iyan na sambi sa maong. Gagasan iyan so aya maana na betadan o najis siya sa kano lawas iyan opama. Oto ba i number one, na isenggay niyan den i maong iyan atawa ka mokena, tig a kitab basa. Isenggay niyan den ito. Osa kano sayatan, ando i kaliyo niyan ka manjari sa kano kasambayang, na automatic a makowa niyan so mokena opama. Aya wani so maong anto, aden oto na kowan o najis, sabap sa kano kapaposo sa kano wata, atawa ka na kowan o kena malinis siya sa kano wata opama, aden oto na petiti so wata, atawa ka ngina pinggoan o wata, na kena di si tebego, di ren bego sekaniyan, kagana pano bego, o pebego na mas mapiya opama. Ogaid na piya kena pebego sekaniyan. Iyawan iyan so najis anto sii kano banggaan iyan opama. Zambi sa banggaan atawa ka zambi sa mayong. Na so najis anto kiyan sii kano lawas iyan. Na gagasaan iyan. Na zambayang ska, di kapakay makaoma ska zambayang sa kano wata. Apiya 10 timan pn i wata ngka. Apiya kambal pn, two, triplex, atawa ka pat. Na di kapakay makaoma ska zambayang i wata, opama. Zambayang ka. Di dn ma-10 ka minutos atawa ka di dn ma-5 ka minutos i kazambayang ka. Na ndo kazambi ngka sa mayong, di oto makasowa sa 5 ka minutos. Ombay ka dn sa tagoan ka, pasayatan ka sa, yani mana, mokna, sa ndo i kaoma na wakto anto ka pinoko ka ni kaoma ngka, ska mambo mama, di ka mambo tari pnday si kaoma ngka, kna ka sangka ska. Sa ska, yani mana naka-transfer so amana o ama o babay atawa ka ina o babay kano kapatarbiya sa kano wata, kapatarbiya sa kano wata. Yani mana, di kinakaoma ngka sa kano wata, di kinakaoma ngka kano babay, na kalimolimo ka, na amay ka maoma i sambayang, na poko ka skaniyan, pazambayang ka skaniyan opama, ka sii ka naka-transfer so amana. Di dn mapamoko ni ama niyan ka odi so manga okit sa kano babay, a ska i tagapda o wata niyan anto babay. Na aya maana, na ska i nasaligan sa kano katarbiya sa kano wata anto babay sii kano kapazambayang on. Di kapakay ka sii pamoko. Na ndo ni ka adn o pipiso, na so babay anto, na di bo kapakay makataas sa sambayang sa aya niyan sabap, na tig iyan di ako pakazambayang ka sabap sa kano wata manot. Aya na oto tinitiyan akn o, aya na oto na ngiping ko o wata, di ako tig pakazambayang. Di kapakay oto. I-ready ngka dn i mokna ngka, i-ready ngka i mayong ngka, sa ndo i kapamoko ni kaoma ngka ska sa kazambayang, na i-ready ngka, ndo ngka oto ini-sight anytime, na ndo i katindg ngka, na katawan ngka ndo ngka ini-sight i mayong anto, aya maana pnggamitn ngka sii kano kapazambayang. Na maito ba? Na amay number two, na amay ikadowa a sipat a babay a mapiya na ba sambayang, na ndo talipowasa. Sii man sa kano manga powasa, da ka makapowasa ka, na oto na ka adn pipisn ka, atawa ka so tobat niyan pn nagbobuntis ka, tig a taw a di ka pakapowasa, adn a ba ska, apiya ngin sabap iyan a, sabap a da niyan kapowasa, na ibatan ka opama, bilay ka oto ba ka sambi ka. Sambi ka oto ba ka oto ba i taw a talipowasa. Oriyan oto na amay ka bagagan ka, na mas mapiya makazonat ka opama. Oto ba i taw a oto, sipat a babay a mapiya, na talipowasa, talisambayang. Mapiya pangni opama, osa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya pn so manga farado, maana so kapowasa, so kazambayang, so kanggi sa zakat, kan-hajj, opama ka na so manga tartiban iyan atawa ka manga shurut iyan. Na aya oto na wajib sa kano manosiya. Aya ikatlo na sipat a babay a mapiya na taliman iyan so pandoan, taliman iyan so papata o kaoma niyan. Sa pkikin'g iyan i pipiya, sa kapkikin'g a iptago niyan sa ginawa, aqlan wa qalban. Iptago niyan sa ginawa, pkikin'g iyan sa mapiya, kna ba mandoli kaoma niyan. Di kna bangosiyatan i kaoma niyan opama, na maliponget, tig iyan, kna ko aya kna kaoma sa kiyaparasirmonan ako atawa ka pangosiyatan ako. Di, ini wajib sa kano mama i pangosiyatan ka niyan, pamandong ka niyan, ipamandong sa kaso niyan katawan. Apiya katawan ka bon, amay ka di, adn a oto na galipatanan ka, na iparimain ka ni kaoma ngka. Tig iyan a kawajib ngka, responsibility o mama i kapamandong sa kano kaoma niyan. Kawajib o babay man i mapamandong o mama. Adn i katawan o babay na iza niyan sa kano kaoma niyan. Tambo iyan opama i mama a mapiya, kasabotan so agama niyan. Kapoon i kapanompat o mama. Pantag sa agama iyan bitiyan, amay ka di niyan katawan. Aya ngka matoon a mama i paisigop, ya. Na aya ngka matoon a babay i paisigop, so mama paisigop, so babay paisigop na tamagbo i walay niyan. Aya ngka wata na oto paisigop on. Aya ngka matoon a mama i da aya ngka kimigmbalo, na aya ngka ipanompat iyan ska, na aya niyan papaginapon i. Aya niyan maana, aya niyan makapanompat ska, na ndo i kaniyan. Na apiya aya niyan kani di kna sii kano agama. Na ska a babay oto ba, talima ka, aya niyan maana pamandong ka ni kaoma ngka, atawa ka nasiha, pangosiyatan ka ni kaoma ngka, sirmonan ka ni kaoma ngka. Pkikin'g ka sa mapiya, kna pamandong ka ni kaoma ngka, kna pamandong ka ni kaoma ngka, na aya ngka pnggowa, na tawag bo ni kaptext. Sa maana si kaoma ngka, pzirmo, pamandong ka ni amay ka zambayang, niya so kowita, ipdabong pamasan sa pgn, pamasan sa pgas opama, aya ngka pnggowa na ptext ka mambo. Mandiya di aya nanggowa o mama, ptgr pzirmo, kna ka da kasaboti o babay, ka aya nggowa o babay na ptgr ptext. Pd pn sa adaban a kambitiyarai, amay ka pmbitiyarai ka, di pmbitiyarai ka, di ka niyan pnggowai, ptawr ptgr so ptawr, pagispis so pagispis, na aya ngka pnggowa na ptgr ka ptext. Aya pn si kaoma ngka. O ptawr si kaoma ngka, Na kalimolimo ka na pakikineg ka, aqlan wa qalban, gamit ka so akal ngka, ago gamit ka so pamosongan ka. Itago ngka sa ginawa. Itago ngka sa ginawa. Di kena mapiya pangayan. Ba mandokan ika o man, kataw bo ika pa-text ngka. Di bo kayan ka to ga-text a. Na pakaat ngka babay. Sa kena kayan ka padaw na bena galina ko ba masa sa mama sa maong ngka. Ogaid na si kaoma ka da panti alini. Di bo ka. Ba mandokan ika o man ka sa kazaba. Kena ka beli ba, kena ka si kaoma ngka siyapa ko sa karo-text. La hawla wala quwwata illa billah, wal iyadhu billah, tig a basa Arab. Di kena mapiya oto pangayan. Panolima ngka, ipadaw i kaoma ngka. Ba mandokan i kaoma ngka, ipapangagi sa ka so di kangag. Ipapapatan i sa ka, poni ka papagid sa kano, iya di mana, kaantip sa kano manga gamit sa kano walay. Pamasa ka sa bagas opama ka pagabek ka ko di ako biyakay, sarado pa so istor. Pamasa ka sa bagas opama 10 kilo. Na di ngka pikinegen, gona pangana si kaoma ngka, piteksan ka tig ka pila ka kilo pan. Wala hawla wala quwwata illa billah. Ino ta pitaw i kaoma ngka sa face to face. Kena mo gata. Langon a bitiyaan ka tig ka pa-PM. Aya maana private message. Inonta initotoman i kaoma ngka ipamoko ka sa 10 ka kilo ka di ako pakapamoko sa sarado pa i istor. Na di ka pamokon ka sa bagas a oli ka. Na tibo ka di kina pamokon ka sa bagas. Na o ka mitaman sa kano pazoran i pakat ka mipayongoto ka mona. Iya kinoman i kaoma ngka maogem. Na da ka o sa walay, da paken. Adn a tero malipongo so mama, na ogas sekanin, kena ka da ka kanin. Na tobay taw na to, tiyakapi ka so walay, tiyakapi ka so ginawa ngka, da ka pezogor. Tiyakapi ka so walay, langon o dekatan, langon o wajib a manggebek ka sa walay, so ba ka si kaoma ngka, so manga pegen, so manga wata ngka, pabego ka so manga wata ngka, pakan ka so manga wata ngka, tamang oras o kapapegkan ka niyan, antip ka so langon o bagas, pamipi ka so manga bagas a da ka pamipi. Makaoma si kaoma ngka, sigurado ka adn pegen, iya ni mana, na tobay gebek a babay. Niyan number one a gebek a babay, pinaka number one. Pinaka number one, wazifatal amal lil mar'ah. So pinakamapiya a wazifa, pinakamapiya a gebekan a babay. Ndo a lugar, makanat al amal lil mar'ati fi manziliha. Siya sa kano walay nin. Na mi pinaka number one. Pinaka number one a lugar a babay, ndo sekanin penggebek, ndo sekanin pag-opisina, o sa kano walay nin. O sa kano walay, initabo i kaoma. Iya ni ba kinaliyot i kaoma, pamoko sa bagas 10 kilo. Nday ka pamokon ka bagas, pamasa ka sa kangkong, pamasa ka tamban, sendag ka, nday ka oma ka tobay pegenta. Iya kinoman i kaoma ngka, na nakango so kangkong ka, na senangan ka, initabo ka o sa kano pazoran o walay o pakateng ka. Niyan anggowan o tamban na kinalapoting. Niyan kinoman i kaoma ngka, da dn papakasera. Da ka makaoto, da ka kan. Na malipongo si kaoma ngka, malipongot ka mambo. Normal, adn a to na di mapikir i kaoma ngka, ka so itotoman sa ka, na da ka paginogoti. O di ka paginogoti ka, o ni pataw si kaoma ngka, pa-text ka. Pataw si kaoma ngka, pamasa ka 10 kilo bagas, pamasa ka kangkong, pamasa ka tamban. Na da ka saboti ka pa-text ka. Siya pa sa kano adaban, adab al-mukhataba, al-istima' wal-isgha wal-insat. Reject ka dn. Amay ka dn ka mbitiyarai ngka. Magisan si kaoma ngka, ngol ka na kaoma. Gabi si kaoma ngka. Al-istima' wal-insat. Pakikineg ka sekanin, wal-insat, na panoliman ka. Panoliman ka sekanin. Na opama ka dn da ka saboti, tig ka mister, ngin oto? Tig i mister ka 10 ka kilo bagas. Sakoyonan a kangkong. Agan a 10 a tamban. Makaoli, makapasad ka tig ka man ka masa oto, oli ka na sa walay. Makaoma ko sa manga moto. Na nggowa ka ito, maka tobay papatan i kaoma ngka. Kena di kinoman i kaoma ngka, na kaoma sa moto si kaoma ngka, da ka o sa walay pinanawagan ka, papitext, pitext angka pan. Kena ka o ka sa saka walay. Iya ngka gambitiya. Iya ngka pembitiya na tig ka, galiniyan ko bo ni mamba a bagas. Galiniyan ko bo ni mamba taompa. Galiniyan ko bo ni mamba bag. Galiniyan ko bo ni mamba cellphone ka. Ogaid na di ko gaga pamasa ka si kaoma ko na pantiyarin. Linibak ka si kaoma ngka. Inonta ka taliman ka si kaoma ngka. Na tobay mapiya sipat a babay, taliman nin, ipamando ni kaoma nin. Pakinegen nin. Itago nin sa ginawa. Wala tujadilhu. Di nin indawana. Wala tukhalifhu. Di nin salongaten. Di nin lawanen. Di mangonanan. Wag pangonahan. Bal tata'addab bi adab Islamiyah samiyah. Iya nin gowani a mapiya a kambitiyarai. Di kena mawajib ka kangongali, aya bidinsiya sekano ka so manga wata, opama ka manga wata, sekano manga aga, opama ka gawma ka ano manga wata, no? Na adn oto di kaiwasan i maiawayan, atawa ka maialitan. Adn oto na piyapampaido bo na manggowa bo niyan, adn oto makajilagay kano kani mister, so abi opama. Na di no bo nanggowa i magokag kano siya sa kano kasangowan o manga wata no. Di no dn a pnanggoya, kalimolimo ka saki. Ska, ali ko babay, kaka ko babay, kalimolimo. Opama ka makagawma kano, opama ka man kano dn. Na kalimolimo na da kano dn a bna magokag sa kakineg o manga wata no ka kaapektoan so manga wata no. Apektado ka kaapektoan so manga wata no, amay ka magokag kano sa kakineg o manga wata no. Opama ka di dn kaiwasan ka di no pagayonan, na da kano pndawana, da kano pagokag sa kano kasanga manga wata no. Ska man a mama, da ka mamatay. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na makatagpd ka man sa bibiyag tanan a siyaw kataw, gabi sa poy ka o Rasul sallam, okay, da aya bibiyag sa na makatagpd a siyaw kataw a manga babay na da na btay nin oba. Da na sakitan nin. Siya sa mama mambo na, ano to, yaw kami tiyangi, mapiya a sipat a babay, kaoma. Na mito sa mama, di dn kapakay sa mama, kna mapiya a sipat a mama i mamatay, mapakasaki sa babay. Opama ka rbang a masa kano, na di man kapakay, mingin ska mama, tamatay ngka. Na di man kapakay bastos. Ogaid a amay ka nakineg ka rn inan a mama, na nakatewr na kagawma na kambag. O na iza na kapangito ka na kambag ka o. Tig iyan di kami pagayon. Ana mito me manggowan ka, sa kay kapat a ibagay ka, di ka roo makaayon. Di kami tig pagayon. Ano to pinamatay nin? Di kna mapiya katalibag. Osto dn a abghad al-halal. Pahintolot bon, ogaid a di na bo rkaniyan Allah Ta'ala at-talaq. So babay mama talibagn. Na oto ba pamino bo ni mama, amay tig o Rasulullah, kamakoma, in ja'akum, amay kamakoma skano, to adn mapiya pangay ini, fazawwijuhu, ipagkawma skano wata babay. Amay ka di niyan ba ipagkawma skano wata babay, na kna mapiya, takun fitnah. Adn kna mapiya a manggowa fitnah opama. Tig iyan opama ka di niyan ipagkawma skano wata ngka babay, so mama a mapiya agama niyan, mapiya pangay ini. Na aya pagampagan iyan, aya magkawma na wata ngka, da agama niyan. Ito kini kapagkaya ni mama to agama niyan, mapiya pangay ini. Aya maana iyan, kapagkaya ni mama da agama niyan. Tambo oto, pitharo o Rasul, amay ka makawma i panganak ka na mapiya agama niyan, mapiya pangay ini, ipagkawma skano wata babay. Amay ka di niyan ipagkawma na adn kna mapiya manggowa. Fima ma'na al-hadith. Oto ba, di tarimaan o babay so pandoan i kawma niyan, pkikinegn iyan na di tagon sa ginawa, magagaw skaniyan. Di kna adn oto, di mapataw, igira kalipong a tmada pamambagn. Sa aya niyan kapaginogot kani kawma na imtithalan bi amrillahi wa rasulih. Aya maana na owa-owa a kapaginogot sa kano Allah Ta'ala. Kapaginogot ka ki kawma ngka siya kano kasogoon i kawma ngka mapiya. Siya sa kano pangindoon i kawma ngka mapiya, na isa into simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa into simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, isa into paginogot sa kanin. Isa into a paginogot sa kano Allah, na paginogot sa kano Rasul sallam. Pakapiya ki bnang ka. Na maton ka ba, endo mapiya bnang ina, tipo pa na pagkaliniya siya sa kano mama. Ka oman gay na room chat opama. Pambitiya siya sa maya ba, balay ba, na to balay ba. To kangit matuan, room chat, atawa ka WeChat. Magagaw bo ni bobento. Hindi kinakawing iyo na malipong ito na tamaga. Ino ta tig o manga towa kna bo mijo ka katawan i bo ni mama nto. Malipong ito tamaga ka, tig i mano ta bo ni pantialin ka, sa piro ki pantialin ka. Ino ta kna mijo ka na kilala i bo ni mama nto. Ska mama, na amay ka babay ka mataas ang pangarap, sa makambondong bagay tig a Tagalog na ingati ka na babay. Ka tamagak sa sagagin. Aya daw na tamagak sa sagagin, na di kinaganatan ka sa walay, piteksan i mama i pakati ka lima akor tamaga. Di kinagakor babay tamaga, na langon taman na gatsakan. Oriyan anto na gabitan ka, libakn ka. Tig iyan a kapiya na cellphone inan i. Ngina kapiya na bangga inan, ngina kapiya na bag, ngina kapiya na taompa. Ogaid a di ko kapamasa ka da ko tani kawma ko, di ako ni gaga pamabag. Amay si penokan ko sa bay ka singit i. Mamba i sipat a babay, mataas ang pangarap, sa makambondong bagay ingati ka dn. Di kano ron makapagayon. Na tabaka, na tabaka. Sa kataatar ka pa, ska mama, opama kataatar ka bon. Na masi makapagayon kano. Ogaid a kna ti mapiya babay. Ikapat a sipat a babay a mapiya na turabbi awladaha. Tarbiyaan so wata, kagiya na so mama na skaniyan pisirinti. Skaniyan pn i pamantiyari. Anda i kaganati sa kano walay, na kataman so manga wata, na tarbiyaan o babay. Tarbiyaan o karoma so manga wata, na taman o sa kano walay. Manjadi, adn kitab tano sa kaonaan ba, mapiya giya kitab, na tarjum sa Maguindanaon, magatso oto a okit a lalan a aya maana kapatarbiya sa kano wata, na adn on i aqida, adn on i papangayan, adn on i kapiya o kanggolawa sa manga wata, polo i kapamakiisa kaniyan, sa polo i katarbiya on, sa magizani, patarbiyaan sa aqida, patarbiyaan sa kapiya so pangayan, patarbiyaan siyan sa mapiya so kanggolawas, na tarjum tano sa Maguindanaon, into ba. Di ko rin gay mbitiyarai na ko pamaganyan, na pangiyan o kitab. Atawa ka pangiyan sa Biko Library, matono ba. Matono sa Biko Library i kinamaguindanaon sa nama magasong oto bo ba na okit a kapatarbiya sa wata. Na gangkop kiniyan i kapiya na adn tata'allaq bil aqida, aya maana connect sa kano aqida, wa tata'allaq bil akhlaq al-islamiyah, adn connect sa, yani, aya maana pmbitiyarai na pangayan. Kagiya na agama niya, opama ka pagilayn ka papiya agama sa aya maana shortcut kapagilay, na aya maana na tata'allaq bil aqidati wa tata'allaq bil akhlaq. Aya maana na papiyapiyanan so aqida, papiyapiyanan so pangayan. Papiyapiyanan so aqida o taw, na papiyapiyanan so pangayan. Na makamana-mana, mana papaka eroplano, na apiya anda on san i mabinasa, na di makaoto. Aya maana opama ka na binasa so aqida ngka, aya bo na sama sa ka mapiya pangayan, na di ka bo dn, di bo, aya maana mapiya ito. O, mapiya na so aqida ngka man, ogaid na aya maana binasa so pangayan, na di bo ito mapiya. Kagiya na so taw a Muslim, so taw a pagagama kano agama Islam, na siyapa oto sa mapiya kapagagama niyan, kagiya na so aqida, na da ito pakailay a taba sa Allah. Na ba ipajek o Allah Ta'ala sa kano manosiya, na tayn i mapiya aqida niyan, tayn i mapiya kinapatad o aqida, kinapamowa sa aqida siya kano pamasongan. Oriyan oto na siya ito kailay sa kano panlabas na ogali na toron ba i akhlaq oto, aya maana pangayan oto, papangayan tig a basa Maguindanaon. Siya na ka dn mailay oto. Kagiya na so aqida o taw, na amay ka makataga sii ka kapiya i minoto sa mapiya ka na kapamowa sa mapiya, mindali sa mapiya siya kano pamasongan o manosiya, na kapiya i aqida niyan, kapiya i pangayan niyan. Kapiya i pangayan niyan. Di dn masoot i mapiya i aqida ngka, ogaid na mati i pangayan ngka. Di ito masoot. Topan ka mapiya i aqida ngka na automatic a makatakapd dn a mapiya i pangayan ngka. Mbowat siya kano pangayan ngka. Na namba i kapat, aya dn kalima na as-sabr ala zawj, aya maana sabar so babay. Sabaran iyan si karoma niyan opama. Ano oto, aya na karoma. Pwede pantiyari niyan, sabar skaniyan. Sabar skaniyan. Sa ta adn pagbantowan sa fan, kowan, aya maana fan al-muamala. Aya oto na fannul muamala. Na talent siya sa kano kapagawida. Maya ba. Opama si karoma ngka, ska babay pmbitiya ko a. Amay skano manga aga. Skano manga mister sabi. Magizani aga anggo da pn karoma na maya ba. Aya oto na fan al-muamala, na talent siya sa kano kapagawiday. Talent sa kapagawida. Talent kung paano ka makitungo sa lahat ng uri ng tao, nandun na si asawa, nandun na si mister sabi opama. Aya oto na talent, na opama ka si karoma ngka ghadban, aya oto na ghadban, na bokaso. Tig iyan a adn taw a manipongat, pera sa pn a manipongat. Na ska babay, oto ba i karoma ngka, oto i bahagi ngka, oto i iniokor o Allah sa ika. Na aya wajib sa ika katawan angka i taw na fannul muamala, talent siya sa kano kapagawida, sa langon a bangan oto, aya ngka iyona a talent na polo i kapagawida angka i karoma ngka mamagi manipongat. Namba, na, ogaid na kna ni paksa ko sa gonanto. Na jengkat bo bitiyai na. Aya wajib sa ika babay. Di kna man mapiya kinakaroma ngka, ati ka bokaso ka ba san? Ay, biyag ka pn. Di ito. Di. Ogaid na polo i kapagawida ngka ki karoma ngka na, a si karoma ngka na bokaso, mamagi manipongat. Na namba, insha Allah, itaka ko sa ika namba topic. Kabasi mambitiya tano sa manga pdagay. Aya ini maana talent anan, talent sa kano kapagawida, siya sa kano mbangan o langon o taw, labi-labi dn so karoma ngka. Adn oto si karoma ngka, na bokaso opama, na polo i kapagawida ngka on. Siya bo dn taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.